Nyoe beuphom tanyoe. Nyoe peurintah, meunyoe peurintah wajéb laksanakan, cap bak bintéh labang bak papeuen, kiban nyang ulama kheun hanjeuet meutuka. Lambang partai geutanyoe kapai. Nyan kapai nyan ata neupeugét lé Abuya Muda Wali, neuseumpurnakan lé Abuya Profesor Muhibbuddin Wali. Ulama-ulama geutanyoe, geutanyoe mandum nyoe cucoe dan cot Abuya Muda Wali. Eh, kapai! Bék neupeugah hana peue, Abu, kamoe meu-ék u glé. Hai, kali nyoe tsunami glé, kon tsunami laôt. Nyoe tsunami laôt jeuet taék u glé. Tsunami glé ho taék. Eh, kapai Teungku. Bék le that kan an geutanyoe aneuk-aneuk ulama. الحمد لله. الحمد لله الذي جعل الإسلام يعلو ولا يعلى عليه. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. أما بعد. Yang mulia Abuya Mawardi Wali, yang mulia Abu Mudi, yang mulia Abu Langkawi, yang mulia Abu di Tanjong Bungong, yang mulia Abu di Simpang Balek, yang mulia Ayah di Catrung, Abon di Buni, yang mulia Al-Habib Zainal Abidin yang sudah datang dari jauh, dari Jakarta. Yang saya hormati anggota DPR RI, alhamdulillah, selamat datang Haji Ruslan, Kanda Nasir Jamil, seluruh para alim ulama, Dewan Mustasyar, pengurus PAS, baik MPP, MPW, dan MPC, dan seluruh undangan yang telah berhadir ke tempat. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Allah memberi kemudahan kepada kita sehingga Partai PAS Aceh dinyatakan oleh KPU Pusat sebagai salah satu partai lokal yang lolos untuk dapat ikut pemilu 2024. Ini semua adalah karena keikhlasan kita, maaf, juga ada yang saya muliakan, Ayah Sup. Ini semua adalah yang pertama karena keikhlasan kita. Lebih dari itu adalah karena doa daripada orang-orang kita, ulama-ulama kita. Menurut tuan, nyoe dua boh hal. Nyang partai geutanyoe sehingga jeuet taikot pemilu karena yang pertama doa daripada para alim ulama, dan yang kedua keikhlasan geutanyoe. Hanjeuet kon ata nyan. Maka sebagai wujud kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, uroe nyoe geutanyoe taadakan syukuran di makam Malikus Saleh. Kenapa harus di makam Malikus Saleh? Sejarah mencatat bahwa Islam, selamat datang, Syekh Fadil. Islam mencatat, sejarah mencatat, dari tanah Pasè inilah Islam mengembangkan sayapnya ke Asia Tenggara. Tacok tafaui, bagaimana Malikus Saleh telah berjaya menghidupkan Islam Ahlussunnah wal Jamaah Al-Asy'ariyah Maturidiyah. PAS Aceh juga tetap akan mempertahankan dan membela mat sampai ke liang lahat, sampai titik darah terakhir, supaya jayanya Ahlussunnah wal Jamaah Al-Asy'ariyah Maturidiyah di Aceh dan di seluruh Asia Tenggara ini. Hadirin dirahmati Allah, perjuangan untuk membela Islam sebagaimana wasiat daripada Abon Samalanga, Abuya Labuhan Haji, beuet seumeubeuet. Nyan pokok. Di samping nibak beuet seumeubeuet, mari kita berjuang lewat jalur politik. Kenapa? Karena nyoe adalah perintah daripada gurée-gurée geutanyoe. Lôn tuan secara pribadi, meunyoe kon peurintah Abu, kon peurintah gurée, hana tem lôn. Han cit. Karena nyoe kon geuyue piléh bak geutanyoe. Nyoe beuphom tanyoe. Nyoe peurintah, meunyoe peurintah wajéb laksanakan, cap bak bintéh, labang bak papeuen, kiban nyang ulama kheun hanjeuet meutuka. Lambang partai geutanyoe kapai. Nyan kapai nyan ata neupeugét lé Abuya Muda Wali, neusempurnakan lé Abuya Profesor Muhibbuddin Wali. Ulama-ulama geutanyoe, geutanyoe mandum nyoe cucoe dan cot Abuya Muda Wali. Ék kapai Teungku. Na deuh boh ka. 400 that. Ék kapai. Bék neupeugah hana peue, Abu, kamoe meu-ék u glé. Hai, kali nyoe tsunami glé, kon tsunami laôt. Nyoe tsunami laôt jeuet taék u glé. Tsunami glé ho teuneuk ék. Ék kapai Teungku. Bék le that Kanaan geutanyoe aneuk-aneuk ulama. Ék kapai dan lheueh ék kapai bék na nyang tubôk kapai. Bék na nyang tubôk kapai. Ék. Geutanyoe bersyukur kepada Allah. Kali nyoe na 24 boh partai di Aceh. Nam boh partai lokal. Nyoe adalah pilihan geutanyoe. Lôn peunyata, lôn peugah keupada ngon-ngon mamandum nyang ka beuhadir keunoe keupada bansa Aceh. Peue droeneuh Simeulue, peue droeneuh Singkil, peue droeneuh Subulussalam, peue droeneuh Teumieng, peue droeneuh Takengon, peue di Kutacane, peue di Gayo Luweus. Meunyoe neujak u Banda Aceh, le moto Aceh. Nam boh moto Aceh. Ureuëng Simeulue geuneujak keunoe u Banda Aceh hana cék, nyan pat kapai Abuya Kubah jameun, kapai nyan. Jalan darat terkendala, na masalah, na longsor-longsor, na kapai bék yo neuh. Kadang teuneujak u Lamno teuka longsor Geurutée, na kapai. Kadang beureutoh gunong beurapi Seulawah, na kapai jeuet tajak, rot noe jeuet tajak, nyoe rot Leueng Manyang Samalanga, kapai. Meunyoe untuk jak u Banda Aceh, hana payah ék peusawat, ka madang ék kapai. Nam boh moto, saboh kapai. Kapai nyan moto cit. Kapai nunggu, moto. Masa geutanyoe di Sigli dan neujak u Banda Aceh taék peusawat. Hana rumpok, hana rumpok po ka itlon. Kehadiran PAS nyoe bukan untuk mengalahkan partai-partai nyang kana, nyan kon nunggu. Kon. Meunyoe na pemikiran ureuëng bahwa dengan hadir PAS ini untuk mengalahkan partai-partai yang sudah ada, nyoe masalah pikiran ureuëng nyoe. Peue masalah? Nyan ka geumeulumpoe teungoh geuplueng nyan. Ureuëng meunyoe teungoh iplueng meulumpoe, nyan meumasalah. Tapi meunyoe meulumpoe iplueng, nyan jeuet tapatéh. Ipeugah, "Lôn lumpoe, lôn meulumpoe, lôn plueng beuklam." Nyan sehat ulée ya. Tapi meunyoe teungoh geuplueng geupeugah keu meulumpoe, nyan payah taba u rumoh sakét di Banda Aceh, ilikot Zainal Abidin, na rumoh sakét saboh treuk. Maka kehadiran PAS nyoe kon untuk mengalahkan siapa-siapa, tidak, untuk sama-sama berusaha untuk kemajuan Aceh. Bék na nyang salah penafsiran teuntang kehadiran PAS. Bék na. Geutanyoe nyoe pengurus PAS, MPW, MPP, MPW dan MPC, geutanyoe aneuëk tulot nyoe. Senior geutanyoe PA, PNA, PDA, gab that, sira. Keuseuleueh geutanyoe PAS, Teungku. Hana, iron kadang hana simban lé keu PA. Na PNA. PNA pih hana simban kadang iron. Na gab that. Gab that pih hana simban. Na sira, sira pih hana iron sebab ureuëng tinggi darah hanjeuet keunong sira. Na pula, na PDA. Oh, nyan pih hana paih. Na PAS. Meunyoe ka lheueh na PAS, hanjeuet han PAS, beuPAS. Teunyata bak geutanyoe ureuëng Aceh, manam boh nyan hana cocok bak ulée teuh. Nyan beuneuteupeu kon partai nyang hana paih, ulée geutanyoe nyang hana paih. Teungku-teungku meumandum, neukalon wajah Abuya Mawardi. Neukalon wajah Abu Langkawi, wajah Abu Mudi, wajah abu-abu geutanyoe Abu Tanjong Bungong. Neukalon laju wajah ureuëng nyoe. Sang meulolong. Abu-abu geutanyoe neupeugét partai hana reuncana jeuet keu ketua DPR. Hana galak na Abuya Mawardi keu ketua DPR. Hana ingin Abu Mudi keu gubernur, hana. Meusidroe pih ulama-ulama geutanyoe kon nyan geuinginkan tu. Ulama-ulama geutanyoe, gurée-gurée geutanyoe sayang keu geutanyoe. Rasa sayang demi geutanyoe aneuëk ureuëng beliau nyan mamandum. Neupeugét partai. Sama. Neucitanyong bak Abuya Labuhan Haji, neutanyong bak Abu Langkawi, neutanyong bak Abu Mudi. Abu peugét partai peue reuncana Abu ék keu gubernur. Sayang abu-abu geutanyoe keu geutanyoe keu aneuëk geuh. Bék lé aneuëk geuh nyan tulak moto gob sirontok, tulak moto mogok. Watée moto mogok nyoe ka iplueng, geutanyoe tinggai likot. Taneuk grob, hanjeuet geutanyoe mija krong, bapor ija krong, kiban tagrob lam moto. Beumuphom Teungku. Igob ipeureulée meunyoe ka cirét peureulée keu uteuen, meunyoe ka seupôt peureulée keu suwa, igob. Itu nyang hana meunan Teungku. Ka meunan inoe. Ka cirét peureulée keu uteuen, ka seupôt buleuen peureulée keu suwa. Maka deungon na partai nyoe, mari geutanyoe jaga keukompakan. Peumeunang. Beujaya. Hadirin mata Allah, para mahasiswa Mesir Azhar pernah bertanya kepada sidroe gurée geuh nyan, lôn ka tuwoe lôn nan nyan, pada Syekhul Azhar, "Limaza taqaddamal kafirun wa ta'akhkharal muslimun?" Pakon kafé jaya meunang maju, ureuëng Islam mundur? Lhée boh. Hana teupeugah man lhée. Salah saboh penyebab kafir maju, orang Islam mundur, su'u siyasatil umara fid din. Brok kebijakan pemerintah terhadap agama. Brok kebijakan politik pemerintah terhadap agama. Nyoe teungku. Nyoe menyebabkan Islam mundur, maka bék lé na lam pikiran geutanyoe ulama hanjeuet meupolitik. Teungku hanjeuet meupolitik, nyan haba Beulanda itam ruweueng, bék lé takeumbang-keumbangkan ata nyan. Tanom maju keudeh. Jadi oleh karena nyan, lôn tutôp haba, tateupeue salah saboh nyang menyebabkan Islam mundur ini karena su'u siyasatil umara fid din, nyoe na sabab. Yang pertama, ureuëng-ureuëng yang duduk di dalam pemerintahan tidak begitu memahami agama, begitu juga ureuëng yang duduk di DPR. Maka peureulée keuhadiran geutanyoe. Oh, hana jeuet baki, hai tameurunoe pakon han jeuet. Nyoe lôn peugah bak droeneuh teungku-teungku mandum pengurus PAS, han jeuet taék bak kayèe meuduro meunyoe hana ilée lé bui. Meunyoe ka ilée lé bui bak rungkôm jeuet taék, hana peue susah ni droeneuh. Masalah treun tu tapeudong puriah nyang bèk terjun bebas. Ilôn lôn kalon geutanyoe teungku-teungku, geutanyoe santri-santri nyoe, aneuk-aneuk ulama, meunyoe seumangat untuk politik brat that. Luar biasa. Untuk lapangan nyan ka lagèe bak pih mie teugeuti, leunyap laju. Nyoe hanjeuet. Kali nyoe geutanyoe politik nangku. Beumeusemangat. Beumasab beusijuek, beumeugandeng cangguek, beumeugandeng cangguek, beumeugueb u muda, beuipa bèe lali iek keu nyoe. Oh noe mantong nyang dapat lôn sampaikan. PAS Aceh, insya Allah. PAS Aceh, insya Allah. PAS Aceh, insya Allah. Oh noe mantong, ukeue takalon, peue ipa bèe lali iek hai po nyang teuseurah bak geutanyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah semangat perjuangan Partai Adil Sejahtera, PAS Aceh, sebagaimana semboyan Partai PAS Aceh, harapan baru Aceh, kolaborasi, keadilan, kerja keras, keacehan, dan kejayaan. Hadirin para tamu undangan yang kami muliakan, dilanjutkan sambutan Ketua Majelis Mustasyar MPP Partai Adil Sejahtera, PAS Aceh. Dalam hal ini akan disampaikan oleh Doktorandus Abi Haji Hidayat Wali. Kepada Yang Mulia Abi, kami persilakan.